Национ телеуынад информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй уал нӕ афӕлгӕсты. Дыууын милуан сомы Уӕрӕсейы хицауад рахай кӕндзӕн Цӕгат Ирыстонӕн, схарсӕ кӕндзысты агропромышленнон комплексы райрӕзтыл. Уый тыххӕй бардзырд бафыста нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар. Коронавирусы пандемийы рӕстӕг адӕмы раз ӕрбалӕууыд Уӕрӕсейы посты Цӕгат Ирыстоны хайад. Йӕ кусджытӕ карджын адӕмӕн хӕссынц хойраг ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Лӕггадӕй спайда кӕныны бон у алы ацӕргӕ адӕймагӕн дӕр. Иронау сдзырдтой сывӕллӕтты уарзондӕр хъайтартӕ. Ирон академион театры сценӕйыл премьерӕ Адӕмы рӕгъмӕ хӕссынц спектакль «Бременаг музыканттӕ». Чысыл фӕстӕдӕр, бӕлвырддӕр. Фӕлхасадон базарады уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин бафыста цалдӕр бадзырды. Хицауад уӕнгтӕ ныртӕккӕ кусынц нормативон базӕйыл. Уымӕ гӕсгӕ цӕрынӕн хъӕугӕ хойрӕгты аргъыл нал ӕфтдзӕн. Фӕлхасадон базарады уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын бахӕс кодта нӕ бӕстӕйы президент. Сӕрмагонд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ профилон министрадтӕ, базарадтӕ, кондад разамонджытӕ ӕмӕ антимонополон службӕ иумӕ Бафысдзысты бадзырдтӕ. Уый руаджы цӕрынӕн хъӕугӕ товарты аргъыл не фтдзӕн. Зӕгъӕм, зети ӕмӕ сӕкӕры аргъ. Бадзырды домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дардзӕн хъалонты федералон службӕ. Ссад, дзул, мӕнӕу, нартхоры ӕргътӕ сраст кӕныны тыххӕй хицауад уӕнгтӕ снысан кӕндзысты тарифты квотӕ. Уӕрӕсейы хицауад рахай кӕндзӕн дыууын милуан сомы Цӕгат Ирыстоны агропромышленнон комплексы райрӕзтӕн. Уый тыххӕй бардзырд бафыста нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты алыхуызон мадзӕлттыл. Сараздзысты ӕмӕ банывыл кӕндзысты ӕхсыры кондады куыстуӕттӕ, тауыны мыггӕгты селекцийы центры райрӕзтыл, фысдарӕн фермӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕдзарадтӕ парахат кӕныныл. Цӕгат Ирыстонӕй уӕлдай ма ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой ноджы 33 регионӕн. Уыдон иууылдӕр архайдтой инвестицион проектты ӕвзарӕнты. Фӕрӕзты иумӕйаг бӕрц у 6 миллиард сомӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Тӕбӕхсауты Балойы номыл Ирон академион театры аивадон разамонӕг Уалыты Гивиимӕ. Сгуыхт артист ын арфӕтӕ ракодта ног куысты бынаты фӕдыл. Уӕлдай бузныг ын загъта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Прежде всего хотел поздравить вас с назначением в новую должность. Вы человек в культуре республики известный. И поэтому все возможности у вас есть для того, чтобы внести новое в работу колыбели нашей культуры, языка, Остинский академический театр. И это не только колыбель сохранения нашей национальной культуры и языка, но считаю, что театр должен быть еще и местом воспитания нашей молодежи. И хотел бы, чтобы мы сегодня обсудили с вами перспективы развития работы театра. Хотел бы, чтобы мы создали опять такой коллектив, который сложился в 70-е, 80-е годы, когда плеяда известных наших артистов играла на сцене Остинского театра. Алаты Гиви республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн бузныг загъта ахӕм кадджын хӕсыл кӕй ӕвӕры, уый тыххӕй. Фембӕлд ӕрныхас кодтой сценикон аивады рӕзты фарстатыл ӕмӕ ирон театр ног сезонмӕ куыд цӕттӕ кӕны, ууыл. Театры архайджыты размӕ ныртӕккӕ бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис рухстауынады проектӕн цард фенын кӕнын ӕмӕ сӕ дӕсны ӕмвӕзадыл сӕххӕст кӕнын. Спасибо за доверие. Мы все ваши пожелания по поводу развития Остинского театра учтем. Пожелания, чтобы на сцене Остинского театра звучали героические и люди, которые создавали имена Осетии, такие имена, как Иса Плиев, Хажумар Мамсуров, Элита Дударова. Мы постараемся, у нас есть достаточно драматургии. чтобы вернуть и чтобы эти имена звучали, чтобы наше младшее поколение не понаслышке знало и как-то документально. Постараемся, чтобы эти спектакли были документальные, документально знала о наших героях. И, конечно, большое внимание мы обратим на нартский эпос, потому что младшее поколение, которое раньше, как наши предки учили наших детей по нартским сказаниям, мы возьмем этот опыт и продолжим также. Ӕрвылбоны бӕрӕггӕнӕнтӕ коронавирусӕй рынчынты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны сыл бафтыд 86 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 10 691. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1350 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 640, ковидимӕ 239-ӕй. Реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 45 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 13-ӕй. Республикӕйы клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 641 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 127-мӕ. Реанимацийы хайады ис 63 рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц 33-йӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 34 сывӕллоны. 16 та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг 21 сабимӕ ӕмӕ 16 хистӕрмӕ. Хуссар Ирыстоны коронавирусы ныхмӕ хииппӕрддзинады фӕткы домӕнтӕ фенцондӕр кодтой. Оперативон штабы ӕмбырды уынаффӕ рахастой дзыллон мадзӕлттӕ аразынӕн бар раттын. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты куыст дӕр сног кодтой, уым дӕр ныр ис алыхуызон мадзӕлттӕ аразын. Дӕрддзӕгмӕ хуызы куыстмӕ раивӕн кӕй хъӕуы, уый ныр уыдзӕн куыстдӕтджыты бӕрны. Скусдзысты хъӕуты чысыл скъолаты. Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусӕй рынчынты уавӕр нырма зӕрдӕхсаинаг у. Уыимӕ ма ахсджиаг фарстайыл нымад у рынчындӕтты бынӕттӕ. Пандемийӕйы райдиан республикӕйы рабӕрӕг кодтой 2000 рынчынӕй фылдӕр, сдзӕбӕх кодтой 1134 адӕймаджы. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 82 рынчыны, сарӕзтой иумӕйагӕй 12 мин тестӕй фылдӕр. Уый хынцгӕйӕ Хуссар Ирыстоны нырмӕ дӕр сӕ тыхы сты кӕцыдӕр фӕткӕвӕрдтӕ. Адӕргъвӕтин сӕ кодтой 15 январмӕ. Хауынц астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, стӕй уӕлӕмхасӕн ахуырады куыстмӕ. Цӕрджытӕ хъуамӕ дарддӕр дӕр маскӕтӕ дарой, коронавирусы рынчынтыл чи ӕмбӕлыд, уыдон хъуамӕ 14 боны фӕбадой карантины. Уӕрӕсейы посты Цӕгат Ирыстоны хайады кусджытӕ ӕрбалӕууыдысты карджын адӕмы уӕлхъус. Ацы уӕззау рӕстӕг сын хӕдзӕрттӕм хӕссынц хойраг ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Лӕггадӕй спайда кӕнын йӕ бон у алы карджын адӕймагӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕугӕ товарты хыгъд снысан кӕнын хъӕуы, сӕ аргъ сын бафидын ӕмӕ сӕ постхӕссӕг хӕдзармӕ фӕхӕццӕ кӕндзӕн. Уӕрӕсейы посты хайады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыстыл бафтыд, фӕлӕ низ уӕззау уавӕр кӕй сарӕзта, уый ӕмбарынц. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Люд, а мог бы мне заказать под варенье лимон с имбирем? Да, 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 у нас есть в продаже, конечно, конечно. Да. Сейчас подойду. Посты куыст бӕрнон ӕмӕ бирӕвӕрсыг у. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ постхӕсджыты куыст дӕр фӕфылдӕр. Газеттӕй уӕлдай ма пенси исджытӕн хӕдзӕрттӕм хӕссынц хойраг. Ам ссарӕн ис продукттӕ ӕмӕ хӕдзармӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Ӕргътӕ дӕр бӕрзонд не сты. Уымӕ гӕсгӕ ацы лӕггадӕй карджын адӕм арӕх пайда кӕнынц. Вот варенье, вот такое, да, заказывали? Да, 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 да. Вот, пожалуйста. Да. София Апостолиди Уӕрӕсейы постмӕ ӕххуысмӕ арӕх ӕрбацӕуы. Пенсиисӕгӕй ӕмбары, коронавирусы низӕй хи бахъахъхъӕнын, хӕдзары бадын кӕй хъӕуы, уый. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕттӕм нӕ цӕуы. Постхӕсджытӕм дзуры ӕппынӕдзух. Нам очень приятно. Тынг ӕхсызгон нын у, ахӕм лӕггадӕй нӕ бон спайда кӕнын кӕй у, уый. Сӕхӕдӕг нӕм ӕрбацӕуынц. Постхӕссӕгмӕ бадзурын телефонӕй, ӕмӕ мӕ цы фӕхъӕуы, уый мын ӕрбахӕссы. Арӕхдӕр мӕ цы фӕхъӕуы, зӕгъгӕ, куы бафӕрсат, уӕд макъаронтӕ, крупатӕ, къофи. Нӕ постхӕсджытӕ тынг зӕрдӕхӕлар адӕм сты, газеттӕ рафыссынмӕ дӕр нӕм фӕкӕсынц. Постхӕссӕг Людмила Бойко нӕ хъаст кӕны, куыст кӕй фӕфылдӕр ис, уымӕй. Ӕмбары йӕ, пенси исджытӕн ныртӕккӕ хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Зӕрдиагӕй ӕрбалӕууы сӕ фарсмӕ, сӕ къух сын фӕрогдӕр кӕны. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр дӕр ацӕргӕ адӕмӕн продукттӕ хӕдзармӕ хастой. Очень звонков много да, стало поступать. Боны дӕргъы нӕм ӕрбадзуры ӕртӕ-фондз адӕймаджы. Фылдӕрӕй дӕр вӕййынц. Нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ сын баххуыс кӕнӕм. Цы сӕ бахъӕуы, уый сын уайтагъд фӕхӕццӕ кӕнӕм. Уӕрӕсейы посты дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзысты, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы ӕмӕ се ххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы, уыдонӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иронау сдзырдтой сывӕллӕтты уарзондӕр хъайтартӕ. Ирон академион театры сценӕйыл премьерӕ. Адӕм рӕгъмӕ хӕссынц спектакль «Бременаг музыканттӕ». Ног хуызы йыл бакуыста ирон ӕмӕ дыгурон театрты режиссер Хъӕцмӕзты Ацӕмӕз. Чысыл аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ йӕ куыст балхӕдта. Цы нкъарӕнтимӕ сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй Хуасдзауты Алинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Трубадур ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕ, куыдз, гӕды, уасӕг ӕмӕ хӕрӕг, Бремены музыканттӕ. Сывӕллӕтты уарзондӕр хъайтартӕ абон сдзырдтой иронау. Сӕ хабӕрттӕ сын чи нӕ зоны. Ӕддейы куы баззадысты, уӕд сфӕнд кодтой Бременмӕ абалц кӕнын. Бафӕндыд сӕ сӕхи музыкантты хуызы бавзарын. Суанг ма паддзахы галуанмӕ дӕр хъазт саразынмӕ араст сты. Фӕндагыл сӕмбӕлдысты лӕбурджытыл, абырджытыл. Сфӕнд кодтой къаролы адавын. Сбастой йӕ хъӕды бӕласыл. Уӕдмӕ айхъуыст трубадуры зарӕг. Зары йӕ уарзондзинады тыххӕй принцессӕмӕ. Къаролыл лӕгъстӕ кӕны, цӕмӕй йӕ фервӕзын кӕна. Куы йӕ суӕгъд кодта, уӕд галуаны сарӕзтой хъазт. Фӕлӕ трубадуры хӕлӕрттӕн галуанмӕ бацӕуыны бар нӕй. Ахӕм хуымӕтӕг сюжетмӕ ног цӕстӕй ӕркӕсын сфӕнд кодта ирон ӕмӕ дыгурон театрты режиссер Хъӕцмӕзты Ацӕмӕз. Хъуыстгонд уацмысыл бакусын ӕм цымыдисаг фӕкаст. Этот материал мне предложил театр. Я сразу же согласился, потому что это прекрасный материал. Мне было интересно посмотреть, как всем известные песни зазвучат на осетинском языке. Проверили, все понравилось и поняли, что работаем. Работаем спектаклем полтора месяца. Этот спектакль у нас очень технически, очень сложно оснащенный. Отдельно репетиции по вокалу, отдельно запись, отдельно актерские проявления, отдельно хореография. И, конечно, времени может показаться, что немножко не хватило, но когда я работаю с профессионалами, да, даже за такой короткий срок можно сделать такую большую колоссальную работу. Бремены музыканттӕ цӕхӕртӕ скалдтой ног ахорӕнтӕй. Адӕймаг дзы хъусы индиаг мелодитӕ. Аргъауы хъайтартӕ сӕ уды арфдӕр сыфтӕ райхӕлдтой, куыд никуыма уыдис, афтӕ. Ӕрыгон театрдзаутӕн спектакль сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодта. Мультипликацион кинонывы хуызы йӕм чи нӕ каст, иу ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ сын уӕлдай ӕхсызгон уыд сӕ зонгӕ хъайтарты ногӕй фенын. Ацы хатт сценӕйыл. Аргъау тынг дзӕбӕх уыди, мӕ актертӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, мӕ гыццылӕй дӕр куы уыдтӕн, уӕд ацы мультикмӕ кастӕн ӕмӕ ацы аргъау мультикӕй ӕвзӕрдӕр нӕу. Тынг хорз аргъау у, тынг бирӕ мын фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Цал хатты федтон мультик, аргъау, йе рдӕм бакастӕн ӕмӕ тынг хорз у. Алцыдӕр дзы бамбӕрстон. Актертӕ дӕр дзӕбӕх хъазынц ӕмӕ иронау куы нӕ зонай, уӕддӕр ӕй бамбардзынӕ. Спектаклы рӕстӕг залы сабитӕ бадтысты иу бадӕн бынат се хсӕн цух афтӕмӕй, санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ. Се ппӕтӕн дӕр радтой маскӕтӕ, фӕлӕ сын уый дӕр сӕ зӕрдиаг ӕнкъарӕнтӕ не рмынӕг кодта. Бремены музыканттӕ ирон театры сценӕйыл ма ногӕй фенӕн уыдзӕн райсом дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.